أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Шамс сурат тӀе кхаьчча вай. Шамс Ӏарбойн маттахь малх боху ду. Оцу сурати цӀе ю иза, Шамс олу кхунах, Ваш-Шамси олу кхунах, Ваш-Шамси ва духьа олу кхунах. ХӀара сурат Маккахь доьссинчарах ду. Кху хьокъехь хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига хьахийна долу сурат чу къаьхьа ду хӀара. Деха цо дешначу хенахь: «أفتان أنت يا معاذ؟» МуӀаз, хьо нахана фитна деш ву? «أين أنت من والشمس وضحاها والليل إذا يغشاها والضحى؟» Аьлла цо дийцина долу сураташ ду кхуьш царна юкъахь. Иштта доцурш хӀунда ца дийшира ламаза тӀехь? Ахьа хӀунда доьшура царна Бакъарат, деха сурат? Иштта къинхетаме хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكان بالمؤمنين رءوفا رحيما». Вара и пайхамар бусалба нахаца къинхетаме. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», ва ма вац оха Ӏаламашех къинхетам беш бен вахийтина. АллахӀ дуй бууш бу, субхьанаху ва таӀала, «والشمس وضحاها». Ша дуй ма бу малханца, и малх хьала а баьлла, и лепачу хенахь, оцу малхана лепарх а. Малх Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьа сахьт даьллачул тӀаьхьа хьалабала болу-кх иза. ТӀаккха цундела АллахӀ дуй бу, и хан ю цо юьйцуш. Ас дуй бу малхаца, и малх цунна лепарх а, и лепаш хенахь. «والقمر إذا تلاها». Иштта оцу буттанца дуй бу ша, оцу малхана тӀаьхьа богӀуш болу. Малх хьалаболу. «والنهار إذا جلاها». Иштта ша денца дуй бу ша, де дуй дийнахь, денца дуй бу ша, «إذا جلاها». И де, и малх, и къеганчу хенахь. Оцу дено и малх къагабинчу хенахь. «والليل إذا يغشاها». Иштта буьйсанца дуй бу ша, «إذا يغشاها». Цо и де дуй. Цо дӀахьулдина шен боданца цо и де, малх а цо дӀахьулйинчу хенахь. «والسماء», ша стигаланца дуй бу ша, «وما بناها», и стигала йоьгӀна волчунца дуй бу ша, шеца дуй бу ша иза. «والأرض وما طحاها», латтаца дуй бу ша, и латта дӀасадаржина волу шеца, дӀасадаржинчунца дуй бу ша, шеца. «ونفس وما سواها». ДегӀаца дуй бу ша, хӀу дуьнен чу Дала мел кхоьллина долу дегӀаца дуй бу ша, «وما سواها». Оцу дегӀана, адамаш дуй, церан дегӀан догӀмаш. Оцу адаман дегӀан исбаьхьа амат деллачунца дуй бу ша. АллахӀ шеца боху цо. Мел хаза кхоьллина цо адамийн дегӀ кхоьллиний, цхьа куьг деха, цхьа куьг доцу, цхьа куьг беха боцу, когаш боцу, иштта дац, массо а хӀума шен-шен меттехь долуш ду. АллахӀа кхоьллина долу халкъанех цхьа хӀума хийца ахь. И мара ахь шен болчохь боцуш, ахь кхечу метте билла иза, адам муха хир дара. Цундела ша дегӀаца дуй бу ша, и оцу дегӀана хаза амат делла волу, оцу АллахӀца амат деллачунца дуй бу ша, шеца. «فألهمها فجورها وتقواها». АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу хӀора дегӀан довзийтина цо, Ӏесалла йовзийтина цо, Делах кхерар довзийтина цо. Ӏеса хуьлу некъ бовзийтина цо цунна, АллахӀах кхоьруш болу некъ бовзийтина цо. ХӀара нийса некъ бу хьуна, хӀара лелийча и дегӀ дуй, цӀанлур ду хьуна. ХӀара боьха некъ бу хьуна, керстанал некъ бу хьуна, ширк долу некъ бу хьуна, Ӏесалла некъ бу хьуна, цо иза са бехдо хьуна, и дегӀ бехдийр ду хьуна, цунах ларлолахь. Шиъ некъ гучубаьхна цо, وهدى النجدين. Шиъ некъ билгалбаьккхина цо. ТӀаккха боху цо, хӀинца ша оцу дегӀана Ӏесалла йовзийтина ша цунна, Делах кхерар довзийтина ша цунна боху, хӀинца боху цо: قد أفلح من زكاها, ма декъала хилла-кх и шен дегӀ, шен и са цӀандина волчунна. Цунна ма декъала хилла-кх иза. Муха цӀандо цо иза? АллахӀна муьтӀахь хиларца. Цо де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитинца, дика Ӏамалш ярца, пайда долу Ӏилма Ӏамадарца, АллахӀ реза волу некъ цо лелабарца, шен дегӀ цӀандо цо, иза декъала хилла хьуна. وقد خاب, ма эшамехь ву-кх, من دساها, шен и да, шен и са, шен и дегӀ бехдина верг вуй иза, къинош хьаьрчдарца, керстаналлица, шен Ӏесаллица, боьха леларца. كذبت ثمود بطغواها. Самудхоша шайна ваийтина волу пайхамар Салахь харцвира. И тӀаьхьа тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча асхьабаш шаьш аяташ Ӏамочу хенахь иттанал сов ца довлара шаьш аьлла. ХӀара Къуръан 23 ша доьссина ду. Вай цхьанна сиха дац. ХӀора дийнахь жим-жим, жим-жим, жим-жим Ӏамор ду вай. Вай дӀа мел даханарг аша дагахь Ӏамор ду аьлла, сатийсам бу-кх вай. Жимма сурат Ӏамадо ахь, кхунна маьӀна ладугӀу ахь, цул тӀаьхьа ламаз тӀехь доьшу ахь. Иштта дӀавахча хьан дахар ирсе хир ду, беркате хир ду. والحمد لله رب العالمين. ХӀинца жимма хаттаршна жоьпаш дала хьовсур ду вай. Ӏилмана хан еза, Ӏилма сиха Ӏемаш дац. Цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь Ӏемаш дац. Ӏилман дерриг дахар дӀадала дезаш ду. Хьо, Ӏилма хьо, милха хьо бусалба стаг валахь, мел Ӏамийна Ӏилма ца Ӏамийча хьо вер вац. Хьайна Дала тӀедехкина долу фарзаш уьш кхочуш муха дан деза Ӏилма, и хьуна массарна ваджиб долуш ду вайн. Вайна ца хиъча дер дац. Суна ца хаьара аьлча вер вац хьо. АллахӀ цхьаъ муха вара веза, цуьнца накъост ца веш. Пайхамар бакъ муха веза, цуьнан суннат тӀехь муха ваза веза, и хаа деза хьуна. Ламаз муха дан деза, марха муха кхаба деза, закат муха дала деза, хьаж, Ӏумрат муха дан деза. Оцу пхи хӀуманах долу Ӏилма вай массарна хаа дезаш ду, фарз Ӏайн долу Ӏилманаш ду уьш. Хьуна ца хиъра аьлча хьо вер вац. Ахь хӀун хан еара, мел хан дӀаелара ахь динан. Иштта хӀора буьйсанна жимма дӀавижале хуьлийла цхьа 10-15 минот ахь хьайн динан дӀало. Довза гӀерташ. Ӏибадат деш а, хьуна дукха хӀума дац тӀедиллина. Коьртаниг, хӀокху дуьнен чохь АллахӀа тӀедехкина долу хӀуманаш кхочушдеш, цо ма ле аьлла хӀуманаш Ӏадда дуьтуш чекхдолу, и ма ю вай Ӏалашо. И Ӏалашо йолуш кхоьллина ду вай. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Кхоьллина дац шен адамаш а, жинаш а шен Ӏибадат дан бен. Хьо Ӏибадат кхоьллина ма ву, хьо сакъера кхоьллина ма вац. Хьо мел чӀогӀа сакъерча а, хӀокху дуьнен чу кӀезиг ма ю хан, «وما متاع الحياة الدنيا إلا غرور». ХӀокху дуьнен чохь долу хьуна самукъа долуш долу хӀуманаш, аша марзо оьцуш долу хӀуманаш, Ӏехавалар бен ма дац иза. Мегаш ду хаттар, ладугӀуш ду шуна вай. Йохк-эцар тӀера закат муха дала деза? Йохк-эцар тӀера. Хьо хӀуманаш юхкуш валахь, юхкуш ялахь. Ахьа хьан юхкуш долу товар, цунна ложиться дина долу ахча дуй иза, 85 грамм дешал сов и ахча далахь, цу тӀе шеренге даьлла, шар чохь охьа а ца долуш, аса 85 грамм дешал мах буй, охьа а ца долуш. ХӀинца мел ахча хир ду иза, 400 тысяч хила мега иза. Примерно. Цхьа хенахь 300 тысяч дара вай цӀе ахчанца хӀинца. Оццул ахчанах хьан и далахь, цхьа 500 ларахь примерно. Цхьалла ша болх бечу юхкуш оьшуш хьан зе ца хуьлуш, цу 500 ял охьа ца даьлла хьан иза. Сов долуш, сов даьлла хила мега хьан. Нийса шо ма даьлла хьан, 2%, 3% хьан локху ахь цу тӀера. Хьан товар тӀера, духкуш долу товар хьан базарахь хьан луш бу ма буй цунна. Иза. Оцунна лара а лорий. Хьан юхкуш машинаш ю хьан. 10 машен ю хьан, хӀора машенах цхьа миллион доьху хьан. 10 миллионах. Дукха хьуна цара ма дала дезаш дерг. Иза на 40 разделить тӀе 10 миллион. Цунна ответ дуй, иза закат дӀалокху 2%, 3%. Шим, иза шо ма даьлла. Иштта. Ассаламу алейкум. Керста нахана юкъа Ӏаш волуш, аса керста стаго яа меа вахча олу бо хьенех, хӀара жижиг хьалал ду хьуна аьлла. Аса хьолехь аса керста стаго сайга иштта хаам бича, жижиг даа мегий шена баха. Иза хьо Ӏаш волу меттехьа, церан иштта цхьа низам долуш, хьалал аьлла долу тӀетухуш йолу и хӀума, бакъала урс хьаькхначун бен тухуш цара дацахь, и низам цара ларуш далахьа, и аьллачарна тоьар ду. Церан цхьа хила мега. Амма иштта бакъ, иштта даа доцуш цара тӀеэцча иштта ялахьа, цунах шеко ялахьа, тӀаккха даа мегар дац. Иза хьажа веза цигахь болу нах буйш, хьо Ӏаш волу махкахь. Цара хӀума мел серьёзно лелош ду, лелош дац, и довза деза хьуна. Ӏуьйра ламазехь Мехьдин деша деза баха. Иза ШафиӀи мазхӀабехь цара доьшуш ду иза, цара чӀагӀдина суннат ду церан иза. АбӀад ша ду олу цара иза. ХӀинца хьуна дицлахь, сужуд сахӀв дан а дезаш. Дукхахболу Ӏилманаха цара ца доьшу иза. ДӀа мазхӀабехь сецца лаьцна ду-кх церан иза дешар, хьо нохчо Ӏаш валахь дешча гӀолехь хир ду. Валлаху таӀала аӀлам. А так кхечу мехкахь Ӏаш валахь цигахь и доьшуш дацахь, цигахь деша гӀертар вацахь. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Шин сужуд юкъахь деш долу доӀа лаьцна дийца боху. Шин сужуд юкъахь: «Робби гӀфирли, Робби гӀфирли», я АллахӀ, суна гечде, я АллахӀ, суна гечде олуш ду. «Робби гӀфирли, вархьамни, важбурни» бохуш кхин а ду цигахь. Кхин цхьа а доӀа, и доӀа деш, доӀа жоп луш долу меттиг ю иза. ДоӀа дан мегар ду цигахь. Делахь фарз ламаз тӀехь Ӏарбо маттахь бен ма де. Валлаху аӀлам. Грипп кхаьчна хилча, маьждиге ваха мегий, я ламаз цӀахь дан деза? И грипп дехьа йолуш елахьа, чохь Ӏийр ву хьо. Хьо цомгуш волчу хенахь жамаӀат тӀера довла хьуна. ЖамаӀат тӀера довла хьуна, цомгуш волуш велахь. А дехьа йолуш елахь, тӀаккха чохь дича гӀолехь ду хьуна. Чохь дича гӀолехь ду. Чохь дан деза, нахана зе ца хилийта хьайх. Маж той мега яххила хилча, мел торчад деш хилча баха. Юкъ-юкъера. Мажа буйнал сов яьллага дӀаяккха магадо Ӏеламнаха. Буйнал сов яьллага. Буйнал сов яьллага. Амма дӀайсегӀниг яра хӀинца, ма татӀойра минхӀа ва къабухӀа олу цара, иштта дӀайсегӀнага иза буйнал сов йолуш яцахьа, дӀайсегӀна нисъян мега олу цара. Мажа хӀун ю аьлча, оха ман хьадара минал ахьяйн ила зикъ, оха шина мочкъал тӀе Ӏаяллиг ю боху цара. ЧӀенга тӀе кхаччалц. ХӀара а мажа яц, оха лаккъила Ӏайга а мажа яц. Иза дӀаяккха мега, иза дӀаяккха мега. Делахь гӀолехь дерг а ша ма яра охьахийцар гӀолехь дерг ду. ХӀунда масийтта хьадис ма ду цо: «УӀфу лихьа», йита, «ваффиру лихьа», гулъе, тӀаккха масийтта дош деана цигахь. Йита, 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 Ӏадйита аьлла мажош. Валлаху аӀлам. Бисмилла деш тӀаьхьара амин алар обязательно дуй бах, керст нахера хьаэцна ду боху, бакъ дуй иза? Керстанан аят хьайн муха оьцу иза, бусалбанан ламаз тӀехь амин алар. Бу болуш ду дера. Цу хьокъехь дера. МазхӀабехь сецца лаьцна амин алар. Масийтта Ахьмади мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь, Малики мазхӀабехь, Абу Хьанифати царах ца до, и хьадис хьан ца оьцу цара. Керстанан хьаэца дац дера, валлахӀу аӀлам. Плохо слышно ма боху кху. Делахь, уллехь ма йонара. ХӀинца тхойшинна баьхка бац цунара. Вайна хӀинца юкъа яьлла шампунь ю боху, Ӏаьржа хина долуш шеца. И мегар дуй? Мегар ду Ӏаьржинарг а, хӀунда аьлча, «وجنبوا السواد» аьлла иза, хьадис юкъера, и цхьа дакъа пайхамарегара дац боху Ӏеламнаха. Хьадис дийцинчо цхьа муьлхха вац, и ривая мудража олу цара цунах. Цундела Ӏаьржинарг а магадо цара. Делахь а дуккха Ӏеламнаха иза Ӏаьржинарг а, и хьадис тӀе а тевжина, ма е Ӏаьржа бос ма е аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха. Цаьрца аьлла долу церан дешан лерам беш ца йича гӀолехь ду олу Ӏеламнаха. В основе я мегаш ю, валлахӀу аӀлам. Ахь духкуш долу и товар оцу нахаца долг лелош далахь, и оцу шера юкъехь лелош далахь, цу тӀера дала деза закат. Долг далахь а яц, хьан карахь ду, и хьан карахь долуш шеренга даьлли, и цу тӀе закат дала дезаш ву. Юкъе, дукха бан аьлла, юкъе дӀадоккхуш дац, долг юкъе дӀадоккхуш дац. Васвасех ларвала муха ларвала веза боху, хьажалахь. Васвасех, пайхамар тӀе а веана аьлла сахьабичо, радияллаху анху: «يا رسول الله، إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي», аьлла. Со ламаз деш волчу хенахь, суний, ас деш долу ламазний, ас доьшуш долу Къуръанний юкъе хӀоьттина шайтӀа ду суна васвас деш, новкъа деш, новкъарло еш. ХӀун де ша аьлла? Пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «ذلك شيطان يقال له خنزب». ШайтӀа ду иза, Хинзаб олу цӀе йолуш. «فإذا أحسسته», хьайна хаалой ламаз тӀехь валахь, ламаз тӀехь воцуш хаалахь, хьуна цо васвас деш. «فتعوذ منه ثلاثا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», ала кхузза. Ала, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», ала, и кхузза, аьрру агӀор, ту, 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 аьлла кхузза, туйнаш тоха. Цхьа туйнаш тоха аьлла ма дац, просто ту, ту, ту алар ду-кх иза. Ша, пайхамарс ма боху, и дира ша, «فقد أذهبه الله عني», АллахӀа соьх гена даьккхира аьлла. Оцу шайтӀо деш ду иза. Иштта, хьо ламаз тӀехь валахь, Къуръан доьшуш валахь, и хӀума дийр ду ахь. Хьо ламаз оьцучу хенахь иштта метта новкъарло еш, ахь кӀезиг дешна моттийча далахьа, уллица дӀа а хӀоьттина хьажал, ахь шозза дешна, ахь кхузза дешна бохуш, тӀехваьлла дӀагӀо веза. Цо шозза хьо тӀехваьлча бен дӀадолуш дац цунна. ВаллахӀу аӀлам, АллахӀ лардойла. Масала, дас йоӀана мегаш долу цхьа загӀало, цхьа а бахьана доцуша, цхьа а бахьана доцуш ца деш хилча, кхечу агӀор иза реза волуш долчу агӀор хӀуманна дог тӀедоьдуш ца хилча, динца хӀун дича гӀолехь хир ду? Хаттар, йоӀ реза йолу захло дас хӀара ду аьлла билгалдаьккхина бахьана доцуш йогӀуьйтуш яц и. Ну, хьан гучу суртахь кхечу захло дойтучух тера ду цу дас. ТӀаккха хӀун дича бахьана ду? И да, хьан гӀолехь дерг дас бохург дича гӀолехь ду, хӀунда аьлча дас шен йоӀана гӀониг эр ма дац и, цуьнгахь хьоьгахь чу дукха хьекъал ду. Дас маре лартӀахь цхьа а бахьана доцуш, цкъа, шозза маре ца йохуш юхадетташ валахь, тӀаккха-м кхин хьол ду иза. Иза къеданг ван муӀдил олу цунах. Цхьа а гӀиллакхан динна ала хӀума а доцуш стаг тӀевеача, Маре ца гӀоьрту-кх цо, цкъа а ца яхийтина цо, шозза ца яхийтина цо. Цкъа, шозза цо ца яхийтиний, тӀаккха цигахь цхьа цӀена дац боху цара. ТӀаккха къедага а доккхий, цо хӀунда ца йохуьйтуш ву, хӀун бахьана ду аьлла. Цо хӀара ду аьлла, цо билгалдеш бахьана ца хилахь, я цо билгалдан бахьана шарӀо тидам беш дацахь, тӀаккха къедо и гӀуллакх маре а йохуьйтий, чекхдоккху и гӀуллакх. Амма иштта дацахь, цо кхинчу залушна реза ву, амма къаьстина цхьа хӀуманна залун реза вац иза. И реза ца хила йиш ю, аьлча реза ца хила йиш ю иза. Цунна цхьа хӀума хууш хила там бу, хьуна ца хууш долу. Я цхьа хьуна чӀогӀа хеташ хила, цунна ледара хеташ хила мега иза, масалан. Цундела дана дуьхьал довла мегар дац, сихдала мегар дац, аса хӀуманаш тӀехь. والله تعالى أعلم وأحكم. Дай, дедасан къинхетаме ца хуьлу, цхьа а хир вац. Ваша а хир вац, цхьа а хир вац. Хьо муьлхачу мазхӀабехь ву? Соьга боху. Соьга бохуш вала. Ас ШафиӀи мазхӀаб Ӏамийна массо а хенахь, дукха хьолахь леладан хьожу со иза. Массо а хенахь вай цӀахь иза долу дела. Тха кхузахь университетехь Ӏамош масийтта мазхӀаб дара. Маьждиг чохь, пайхамар маьждиг чохь Ӏамош дерг массо а хенахь Хьанбали, Ахьмади мазхӀаб ду, хӀинца а доьшу-кх оха жайна. Ахьмади, делахь а, пайхамар маьждиг чохь ШафиӀи мазхӀаб хьоьхуш цхьа шайх вара тхан, Ахьмад Ӏали Макрами бохуш, цуьнца цхьаьна ШафиӀи мазхӀабе цхьа жайнаш деша хьаьвсина-кх вай. Абу ШужаӀ, Ӏумдат Салик, Минхьаж. ХӀунда доьшуш дара, маца хаа ма хаьа, вай Ӏилма Ӏамош долу, маца дахана, цӀа даха деза, цӀа кхача деза, и цӀа ца кхачахь, хӀинца къоман царна хир дуй, хьехам бар, юкъаметтиг хир юй. ТӀаккха цунна Ӏилманах хӀун олу, хьо волчу махкахь долу мазхӀаб дуй, иза леладе олу. ХӀунда аьлча къоман юкъахь, нахана юкъахь питана ца даржа дан. Барт болу агӀор лелая. Иза ша долу мазхӀаб ша Къуръан-суннате товжа ма дай уьш. МазхӀабий, суннатий цхьана разный хӀуманаш дац, цхьа хӀума ду иза. Цхьа хӀума ду иза. ХӀора де и мазхӀаб а суннатехь ду. Къуръан чуьра, суннат чуьра хьаьвзаш ду цара иза. Цундела мазхӀаб леладинера аьлла стага бидӀатчиг хуьлуш вац. Муххале а мазхӀабаш лела ца деш Ӏелам стаг хила ма вац. Мила ву мазхӀаб чохь воцуш хилла волу дешна нах? Ибн Таймия, Ахьмад Хьанбали мазхӀаб тӀехь дӀавахана ву. Ахча Ӏелам стаг хила ваьлча, араваьлла хилла ву. Имам Навави ШафиӀи мазхӀаб чохь, ШафиӀи мазхӀабехь хилла. Ибн Хьаджар Аскъалани ШафиӀи мазхӀабехь хилла. Ибн Касир ШафиӀи мазхӀабехь хилла. ТӀаккха баккхий Ӏелам нах, Малики мазхӀабехь берш. Хьажал баккхий, боккхий, Ибн Абдил-Барр, мухьаккъикъ ву, Малики мазхӀабехь хилла. Къуртуби Малики мазхӀабехь хилла. Массо а заман чохь хилла-кх уьш Ӏелам нах. Хьанбали, Ахьмади, Абу Хьанифат мазхӀабехь Касани. Мел дукха бу уьш бийцина. Цундела вийцина ца валал. Ӏелам нах хӀун деш, цхьа мазхӀаб чуьра дӀаволуш хилла, Ӏамадой мазхӀаб, Ӏамадой цу мазхӀаб Ӏамадо Ӏа дуьхьал. Жима жайна доьшахь, цул тӀаьхьа доккха жайна доьшахь, цул тӀаьхьа кхин а доккха доьшахь, цул тӀаьхьа мазхӀаб чуьра кхечу мазхӀабашца царна цхьа къовсуш, далил хьовша, даккхий жайнаш тӀе волу, иштта доьдаш, воккхахь стаг, ашка Ӏелам стаг хила ваьллачу хенахь, тӀаккха мазхӀаб чуьра ара волуш, иштта долу Ӏилманашка кхача вайна, вайна дукха гена ду. Оцу дарже вай кхача, муджтахӀид хьо хиллачул тӀаьхьа. МазхӀаб чуьра аравалар. Дуккха баккхий Ӏелам нах атта аравойла ма бац, цундела и цунна иштта сихдала мегар дац вай. Вайна вайн Ӏилма Ӏамийна ца хилча, вай мах ца хаьа вайна. Соьга суннатехь хӀун дерг ду алахь, мазхӀабаш ца дуьйцуш. Иза уггар жахӀил стаго деш долу къамел ду иза. ЖахӀил ву, жахӀил. Ӏилмах хьожа ца кхаьччо деш къамел ду иза. МазхӀабаш ца дуьйцуш, суннат ду боху. МазхӀабаш, суннат, уьш цхьаъ ду иза, разный хӀуманаш дац уьш. Хьадис. Оцу хьадис бух болуш дуй, дац тӀе къовсам хуьлу церан. Бух болуш далахь, оцу хьадисо, оцу хьукман тӀе далала, тӀе нисво я ца нисво. Иза ду цигахь. Хьадисам дара, Далам до хьадис далахь, ас вай окху бохуш долу хьукман тӀе нисвой цо я ца во. Цундела сиха ма ду, мега дац, Ӏилма доккха ду, Ӏилма хаза ду. Хан еза Ӏилман. сих ца луш, шортта Ӏамо деза. Всю жизнь ленга ловш лаьлла хьа а веана ахь хӀинца, мазхӀабаш ца дуьйцуш, суннат дийца а баьхча. Хьо мила ву, хьо мичара ваьлла, ахь хӀун дуьйцу ца хаьа, хьо декъар ву. Суннат. ХӀокху болу Ӏеламнах, шайн дегга дахар Ӏилма Ӏамош дӀаделла болу гиганташ бац, Къуръан, 7-8 шо долуш Къуръан дагахь хууш, цул тӀаьхьа, 1000 кхачале, пайхамаргара мел долу хьадис дагахь хууш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел долу хьадис дагахь хууш болу нах. Ахьмад, имам Ахьмад хьая, цу Муснад чохь 10 тысяч часов хьадис ду. Цу хенахь дуьйна мазхӀабаш долуш хьадаьхкина долу хӀума хилча, ахь хӀун дуьйцу? والله تعالى أعلم وأحكم. ЖамаӀатехь ламаз дешчу хенахь Аль-Фатихьа сура деша ца ларо со, я ташаххуд деша ца ларо со, жамаӀатехь волчу хенчохь имамо доьшучун тоам бан мегаш дуй теша? جعل الإمام ليؤتم به. Имама хӀунда вина ву, бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цунна тӀаьхьаваза вина ма вай иза. Хьо имам тӀаьхьа а гӀоттий, хьо хьайн лелавеш ма вац, хьо имам. Имама цу дан ма деза ламаз деш вала, юккъера барамехь деш валахь иза. Сиха а воцуш, дукха меллиш а воцуш. Юккъера барамехь деш валахь, хьо цунна тӀаьхьа дӀаваха везаш ву. Хьо деша ца кхиънехь, и охьатаьӀча. Кхо меже, кхо меже аьлча нийса дац и, кхо Ӏамал юй, цул тӀаьхьа висар йиш йолуш вац хьо. РукуӀ лаьтташ вахьа, лам Фатихьа доьшуш. Имам рукуӀ ваха, рукуӀ ваха иза, سبحان ربي العظيم. Хьо лаьтташ ву. РукуӀ елла хьалавеа иза. Хьо лаьтташ ву. Юха и сужуде воьдий, кхозлагӀчуьнга. ТӀаккха хьо тӀаьхьависина лууш ву. ТӀаккха дӀахаьдда хьо цунах. И кхаа белхан, кхаа Ӏамалан хьо тӀаьхьависина мел воцу, тӀаьхьа эхь йиш йолуш ву хьо цунна. Делахь а, юккъера барам боьдуш валахь, цунна тӀаьхьа ваха веза. Хьо ца кхиънехь деша, бехк хьоьгахь бу юккъера барам. Амма имам сиха доьшуш валахь, тӀаккха и цунна чоьтте оьшуш дац, тӀаьхьа сиха деш ламаз вала иштта зӀок етташ валахь. ДӀавахийта иза, шен сиха валахь. Хьо меллиш дӀадехур ву, ламаз сиха дан дезаш ма дац. ثم اركع واطمئن راكعا, тӀаккха рукуӀе гӀолахь, рукуӀехь соцунгахь хилалахь, ثم اعتدل فاطمئن, тӀаккха цул тӀаьхьа ثم اسجد, цул тӀаьхьа сужуде гӀолахь, واطمئن ساجدا, сужудангахь соцунгахь хилалахь, сиха ма лолахь. Иштта бу пайхамарс, иштта Ӏамийна ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз тӀехь паргӀат хила везаш ву хьо. أرحنا بها يا بلال. Аса ламаз царна паргӀат даха ма хьо, Билал, дӀа а даьхки. Вай дерг дахар, хьан дахар тӀехь уггар йолу хаза хан ю иза ламаз тӀехь яьккхина йолу хан. И дан а дина, мича кхача, мича довлах доьлхуш ду вай. ШайтӀа васвас до вай, мича доьлхуш ду, мича кхача, мича воьду хьо. ХӀун ду, ваьлла хьо, дӀаво. ХӀокху ламаз тӀехь дина долу хӀуманах а и ду хьуна, хьуна каш чохь карийнерг, эхартахь хьуна ялсамани лург, хьо жоьжахатех кӀелхьарваккхарг. والله تعالى أعلم وأحكم. 10 шо кхаьчча бер ду боху, мотт бийцарца шера дац. Сура доьшуш дика ца дешало боху цунна, ламаз дайта мегар дуй боху. Мегар ду, мегар ду дера. Ахьмад, Кахф сурат пятницехь дешар лаьцна дийца, бух болуш ду, Ӏамале мегаш долу хьадис ду иза. Рузбан дийнахьа, иза дешчунна, 10 аят дешчунна, дуьхьа 10 аят аьлла ду, чекхенга 10 аят аьлла ду, деана ду. Цунна Даджалеха фитан хир дац, цунна ларйина ву аьлла. Дерриг сурат дешар кхин дика ду. Ӏамале йиш йолуш хьадис ду иза. والله تعالى أعلم وأحكم. И доӀа фарз ламазехь Ӏарбойн маттахь бен ма де алар, дукхах болчу Ӏеламнаха ойла тӀе тевжина бохуш дуй ахь? Царна Ӏеламчу стага хьайна хуучу маттахь дан мегар ду аьлла хезнера суна. Ду, дукхах Ӏеламнаха олуш ду иза, ламаз тӀехь Ӏарбойн маттахь, фарз ламаз тӀехь Ӏарбойн маттахь бен ма де олий. Пайхамарс деана долу суннат тӀехь долу дехкан долу доӀанаш ду, уьш бен ма де олий. Амма суннат ламаз тӀехь хьан паргӀата хьайн маттахь дан йиш йолуш ву. Дукхах Ӏеламнаха иштта олуш ду-кх. والله أعلم. Адамийн чуьра джин арадалийта хӀун бахьана лело деза и бала болу адам? Цу Ӏибадат тӀеверзан валахьа, цу жинана хала хуьлу ахь Ӏибадат мел до. Хьо Дела ахь хьеха мел во, ахь Къуръан мел доьшу, Ӏуьйранна-суьйранна азкараш мел до, и жинан чохь дискомфорт хуьлу. Ахь и Ӏибадат ца дой, цунна ницкъ тӀеболу, хьо гӀелло. Цунна урхалла хьуна тӀехь лаьтта. Цундела шен тӀехь болх беш волу стагана цунна чохь атта ца Ӏа иза. Маца ца дан дӀагӀур ду хьо Ӏибадат, Къуръан доьшуш вала, Ӏибадат деш вала, азкараш деш вала, Ӏуьйранна-суьйранна. Валлаху аӀлам. Ламаз оьцучу хенахь хӀума доьшуш воцуш эцча къобал хуьлий? ХӀума деша дац ламаз оьцучу хенахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Я бисмиллах аьлча дӀа а доьхку, хьан меженаш чуьлахь, цул тӀаьхьа ламаз эцна ваьлча хенахь, ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду ва хува Ӏала кулли шайъин къадир олахь. Аллахумма иджӀални минат таввабин ва иджӀални минал мутатаххирин аьлла олахь. Иза олахь, тӀаккха и ахь доӀа динчул тӀаьхьа пайхамар ву аьлла, алейхиссалату вассалам, къематде бархӀ неӀ ялсамане хьайоьллур ю цунна, хьан луъучу чу гӀо аьлла. Ламаз эцна, кхоччуш а ламаз дахь. Ман тавадда фа асбагъал вуду, дика массо а метте хи дӀа а кхача, сих ца луш. Ламаз эцна, цул тӀаьхьа цо доӀа дой, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах аьлла. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду ва хува Ӏала кулли шайъин къадир. Аллахумма иджӀални минат таввабин ва иджӀални минал мутатаххирин. Иза тӀетухур ду кхечу хьадисехь деана дела. Ялсамане бархӀ неӀ хьайоьллур ю аьлла деана ду-кх цунна. Валлаху таӀала аӀлам. Сужуд деш коьрталан хӀуманца меш дӀаяха еза боху, хьаж хир ду цо, хьаж хир дӀаяха еза боху. ХӀа, иштта жимма хьакхаделла хьаж дӀахьакхалуш хила деза цигахь. Делахь меш кхин новкъа яц цигахь меш. Меш йоцуш коьрталан кхин хӀума, иза жимма хьаж гучудаккха олу цара, Ӏеламнаха. Амма хьайн меш иза, цунна цхьа чот яц, хьайн дала, хьайн меш ю иза. Шех елахь, цу тӀехь сужуд дина ала, цхьа агалдала ма дац. Но пес елахь кхин хӀума яра иза, хьан ма яц и, инородный ма я иза. Иза жимма хьаж гучудаккхаш хила деза. Валлаху аӀлам. Хьуна гӀо ласа хила. Малхбуза ламазна хьалхара, тӀаьхьара суннат ламаз дан дезаш дуй? Дац, раватибшех дац иза. Раватибшех ялсамани чохь хьуна цӀено духар ду аьлла долу ламазаш дуй. 10 ракаӀат дуй, иштта хьадис, вукху хьадисна, то есть 12 ракаӀат хуьлу уьш. Оцу Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду-кх, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо, Пайхамарца ламаз дира ша, ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها. Малхбуза ламаз хьалхара ши ракаӀат дира ша, тӀаьхьара ши ракаӀат дира ша, цхьацца ламаз. وركعتين بعد المغرب والعشاء والجمعة. Иштта малхбуза маьркӀажа ламазан тӀаьхьара ши ракаӀат дира ша, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара дира ша, иштта жумӀат, рузба ламазан тӀаьхьара дира ша. ТӀаккха вукху хьадисехь деана ду, Хьафсас дийцира шега аьлла. Ӏабдулла ибн Ӏумар вуй, Ӏумаран кӀант Ӏабдулла. Цуьнан йиша Хьафса, Ӏумаран йоӀ, пайхамарга ма хилли. Ша пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша حدثتني حفصة аьлла. Хьафсат шен йиша дийцира шега. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر аьлла. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа дай ши ракаӀат ламаз дора цо Ӏуьйра ламазна хьалхара. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа. Ӏуьйра ламаз далале. وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. И сахьт долчу хенахь ша пайхамар волчу чу воьдуш ма вацара ша цуьнгара, цундела ша Хьафсага хаьттинера и баха. ХӀинца ша пайхамар стунаш волушехь, ваха ца везачу хенахь воьдуш ца лакха и волчу. ХӀинца бедар дӀайоккхуш йолу хан яц, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз далале, декъа ламаз динчул тӀаьхьа, йохъелча хенахь, кхо меттиг ю-кх иза, сурат Нур чохь деана. ИншааллахӀ, хан зама хилахь, тафсир дийр ду вай цунна. Оцу хенахь пайхамар волчу ца воьдура ша. Шен доьзалца, шен бедар хьайоккхуш, дӀавуьйш йолу хан, ца доӀуш йолу хан ю. Делахь ша арахь дегам гинера шен пайхамарца, хьалхара делкъа ламазна хьалхара суннат, тӀаьхьара суннат, маьркӀажчун тӀаьхьара, пхьуьйрчун тӀаьхьара, рузбан тӀаьхьара гина, Ӏуьйра ламаз долчу ша ваха аьтто ма бацара, Ӏуьйра ламаз хан маца хилла. Иза Ӏуьйра ламаз далале буьйсанна ма дуй иза, Ӏуьйра ламаз хан хуьлуш де, хан хиллачул тӀаьхьа дина долу. Оцу хенахь ша пайхамар волчу чу воьдуш вацара, ша шен йиша Хьафсага хаьттинера, хӀун до пайхамарс оцу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира, цо шега дийцира, حدثتني أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз далале доцца ши ракаӀат дора цо аьлла. ТӀаккха цу тӀе хӀун нисло хьан? Ӏуьйра ламаз хьалхара ши ракаӀат, делкъан хьалхара шиъ, делкъан тӀаьхьара шиъ, маьркӀажчун тӀаьхьара шиъ, пхьуьйрчун тӀаьхьара шиъ, 10 ракаӀат ду хьан. Уьш дича ялсаманин чу хьовсар муьлхар ю хьуна. Малхбузан хьалхара, тӀаьхьара цу юкъе догӀуш дац. Делахь а цхьа хьадис ду деана, Дала къинхетам бойла, малхбузан ламазна хьалха диъ ракаӀат деш волчун аьлла. Шиш ракаӀат, ши ламаз наггахь пайхамарс деш хилла, массо а хенахь дина дац цо иза. Иза дар деза ду, наггахь дича хӀума дац. Ну, ламазан, малхбузан ламазан раватибаш, малхбузан ламаз хьалхара де аьлла дац иза. ТӀаккха оцу хьадисехь юкъе а боху цо, и суннат, وأما المغرب والعشاء والجمعة ففي البيت аьлла. МаьркӀажа ламазан тӀаьхьара суннатий, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара суннатий, жумӀатан тӀаьхьара суннатий пайхамарс чохь дора аьлла. Делкъа ламазан ца хьахийна цо. Хьалхара а, тӀаьхьара а. Иза маьждиг чохь а наггахь деш хилла цо, тӀаьхьара ниган маьждиг чохь деш хилла цо. Вуьш а чохь шен хӀусам чохь дора цо аьлла. والله تعالى أعلم وأحكم. Хилла наха олуш хеза шена боху, некъаш дӀадан, маж охьайахийта бохуш. Бакъ дуй иза? Некъаш дӀадан, ду пайхамар хьадис ду-кх. أحفوا الشوارب ووفروا اللحى، وأعفوا اللحى. جزوا الشوارب, некъаш дӀаларг, некъаш дӀадаккха, маж охьахеца, маж тӀе куьйгаш ма даьтта, маж гулъе, массо а деана хьадис пайхамаргара деана ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай динехь ду иза. Васвас деш хилча, фарз ламаз тӀехь и туйнаш тухуш ду дера. Туйнаш аьлча цхьа чӀогӀа, цхьа шеч яц хӀума дац цигахь. Жим тьфу, тьфу, тьфу алар ду иза. Фарз ламаз тӀехь олуш ду иза. Аса хьахийнера хьуна, ахьа дика ладоьгӀна аьлла. Валлахьи, директ чу, вежарий, йижарий, со директ чохь къаьхьа де ду, со цу чу хьажа ларуш вац шуна. Ну, вежарш царна цхьа дан а дина, оха цхьа йист йоккхур ю цу чу, хӀун дийча бакъ дар те бохуш, хӀинца ойла еш ду тхо, тхуна ца хаьа цу чу хӀун дан деза. Цу чохь дика, сийна цӀе ю. И со цунна жоп дала волалахь, цу чохь мел долу хаттарна жоп дала волалахь, сан хан юьсур яц. Ӏилма Ӏамадан, Ӏибадат дан, урок яла, шадерг цхьа, шадерг лардан, хала ду-кх хӀокху заманчу, бусалба цхьа жим-жим дан гӀерта-кх вай. Ну, директ чу а хиъна, цу чу мел яздина долу хаттаршна цо жоьпаш луш, оха цхьаьна, цу тӀе цхьаьна, оха вежаршка цхьаьна дӀаелла, иза цхьа выгрузить йина, цхьа дан дезаш ду-кх цунна. Пока ларуш дац. Беттанашкахь болх беш аренца хилча, мусафир лоруш вуй, хьо цӀа вахалц. Делахь, кхаа дийнал сов хьо Ӏаш валахь, дукхахболу Ӏеламнаха мусафир вац аьлла, чувоьду де, аравоьду де лоруш дац, цигахь кхаа дийнал сов хьан билгалдаьлла далахь, цигахь хьан ламаз эца меттиг а ялахь, ламаз дан меттиг а балахь. Хьан хеннахь дехьа, оцу Ӏеламнех къовсам юкъара ара волуш. Амма хьо волчу меттехь цхьа ламаз эца хала балла тӀехь юкъара вен хала долчу меттехь, тӀетӀоза дан мегар ду хьуна, Ӏадате ца лаьцчахьана, цхьа хала далахь хьо волчохь, дац ца деш тӀетӀоза дан мегар ду. Делкъаниг дӀатоттуш, я малхбузчунна, я малхбузен деллачунна тӀеозуш, маьркӀажа, пхьуьйра дӀатоттуш, иштта дан мегар ду, халонгахь валахь. Амма хьо халонгахь вацахь, ламаз дан йиш ялахь, ламаз эца меттиг валахь, хеннахь дехьа, кхоччуш дехьа. И ламазе, мархи бен вай дийцина кхин ма дацара оха динехь. Оцу васвасех лаьцна сан ваша, аса хьуна жоп дала ма делла. Аса шозза жоп делла хьуна. Сколько кормлений должно быть у молочных братьев и сестёр? Ӏеламнехан къовсам бу иза, ШафиӀи мазхӀабехь пхиъ хила еза бах цхьа вуззалц, я пхиуза ваккхина хила еза бах. Кхечу мазхӀабашкахь цкъа вуззалц тоьуш ду аьлла меттигаш бу. Цундела билггал хаалуш. Цундела ма ду и мазхӀабашкахь цхьа мазхӀаб лелийча аттарг. ШафиӀи мазхӀабехь пхиуза вузо веза бах цо иза. Вуззалц дуза дезаш ду-кх иза, тӀаккха бен хуьлуш вац. خمس رضعات مشبعات олу цара. Кхечу мазхӀабашкахь цкъа вузийча хуьлуш ву иза. Делахь а цкъа вузийча, цкъа вузина валахь ларвелча гӀолехь хӀума ду. Берана цкъа дузина-кх цо. Сих ца луш, и вовшал кабай лардан деза-кх уьш. Ялийча гӀич боху ду-кх сайн цунна ваша санна ма хуьлу иза. Ламаз дина ваьлча, хьайн тӀехь нажас гучуяьлча, ламаз юхадан деза, юхадан деза. Ламаз юхадан деза. ТӀаьххьара ламаз дуй, Ӏадин юхадан деза. Аллаху аӀлам. Аш луш долу вопросашна ответаш ду бах странички чохь. Нийса боху, делахь вайн ца лаьа, страница кеге а ца лаьа, вопрос ладогӀа а ца лаьа, иштта ду-кх вайн цхьа. Шуна и Ӏилман Ӏамадан хала дуй хууш, и кхаа минотах сов ца яккха гӀерташ, еш а ю шуна иза, вежарш. Нах ла ца дугӀу, хала ду аьлла. Хьалха-м цара лекци чу кхуьссура ас, сайн ца хуучу хенахь. Делахь а, кхаа минотах сов ца яккха хьовса-кх вай иза, и лекци. Дукха дахарш иштта чу хьовсуш хьажал, лекха дӀаязйина, оккхул доккхий дӀаязйина дац, бӀаьрзе волчунна гур долуш. Цу чу тӀеттӀа уьш кхо минот хӀума ма яц хьан дахарехь. ХӀора дийнахь цхьацца ахь дилса ладоьгӀча а пайда хир бу хьуна Дала мукъалахь. При намазе можно перед собой Коран поставить и читать суры, или как правильно будет, если не знаешь наизусть? Суннат ламаз тӀехь мегар ду. Суннат ламаз тӀехь мегар ду. Хьайн Къуръан дӀа а хӀоттийна, хьайн дӀа а дуьсуш, тӀера деша а доьшуш, ламаз тӀехь мегар ду. Иштта Ӏамча, дийнахь хӀора буьйсанна цхьа жуз, ах жуз тӀера дӀаволавелла, цхьа жуз ахь деша волавелча, ламаз дале цхьа минот 40-50 хьалаваьлча. Хазнех санна, хазнех санна иман хьаладоккхур ду цо, хазнех санна хьан дахар дерг беркате дийр ду цо, иштта ахь саджуд деш дӀаволахь. Ламаз цӀена йоцуш зуда йитлуш юй? Йитлуш вий и мазхӀабехь ю. ТӀалакъ бидӀи олу цунна. Ламаз цӀена йоцуш зуда йитлой аьлча, диъ мазхӀабехь йитлуш ю боху. Ткъа дукха Ӏилманах бан бу иза ца йитло аьлларш. АллахӀ латтойла шадерш. Ас даьлла вайн. Рассрочку машен юхкуш хилча, и машен и оьцуш верг кхечу махкахь хилча, и машен йолчун перевод йина и дӀайигийта мегий? ХӀунда ца мегаш ду? Перевод йина, чек дӀа а гойтий, хӀара сан мишта машен ю. Оха тӀе ахча дӀадоккху, уллехь дехьа даьхча, башло йоккха яц цигахь. Мегар ду дера. Джинан хаьий боху, ша хьан хӀумаш лелийна чу даьккхина ду. Иза, и ца хаьа суна, валлахӀу аӀлам. И цунах лаьцна ас дешна дац суна, наха леченеш еш гам гина суна, цхьа гергарчу наха гӀо дан вуьйди. И Ӏилма ас Ӏамийна дац. Директ вала со ваша аьтту ма бац сан. Аьтту ма бац сан директ чу хьежа жоп дала. направить. Ссылка. Да, ссылка тосур ю, хьажал вай, хаттарш дуй, директ, Telegram чохь ссылка хир ю вай, чу кхоссана. Аса хьалха кхоьссинера. Цу по ссылке перейти, хьан хаттар даийта, уьш хьагулдой. Со хӀинца цхьа вуьш ош рогӀ-рогӀан жоьпаш ло царна. Цундела иштта даийта, Instagram директ яц, и коч ма йолла суна. Хан йойуш хӀума ду иза, со ларур вац. Цу чу хьаьжча иштта дӀавур ву цу чохь. Азкарш доьшуш ву ша шен хенахь, доьшуш ву ша бах. Ламаз деш ву ша. Но оцу васвасо вижар гӀаттар гӀаддайна шен, тӀаьххьара цхьа хаттар лур дара ас. И имаман жамаӀатехь тӀаьхьа ца кхиар, са бехк долуш ду оцу васвасо. Ас бохуш хеза хьуна, хьан улле стаг дӀа а хӀоттой. Ламаз оьцуш, шозза йилла, цо тӀехвала йилан ваьлла хьо. Кхиниг йилал, кхиниг йилла, иштта цкъа шозза, кхузза чекхвала веза хьо иштта, уллехь гӀо а деш. Ламаз тӀехь тоже самое, цкъа шо ламаз деш, улле стаг дӀа а хӀоттой, хьажал, дешна а аят, слух доьшу, кхидерг деша, иштта бохуш цуьнга гӀо а деш, уллехь стаго гӀо дан деза цунна. Айхьа, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим, олуш, туьйнаш тухуш, иштта, цкъа шозза, кхузза хьо тӀехволий, дӀавоьдий хьо, хьо тӀехваьллачул тӀаьхьа паргӀатвер ву хьо. Ахьа и ца дешшехь, кӀезиг дешшехь, хьуна шарӀо бехк буьллуш бац, хьо дӀаваха веза тӀехваьлла. Психолог зуда ю, цунна тӀе яха мегар дуй, цо гипнотерапия еш хилча, гина мегар дуй, оьзсах волуш, АллахӀ вицвеш хӀума ца хилча. Дукха баьржина психологаш. Цхьа Ӏилма долчух тера ду иза Ӏамош, Ӏама деш, деша доьшуш. Шадолу Ӏилма тӀетухур яц вай. Делахь а, иза цара дуьйцуш долу хӀуманаш, суна цхьа тӀе ца дитало уьш. Вахахуш зударий дин чохь нахана цхьа хӀуманаш дуьйцуш, и дуй, важа дуй бохуш. Къаьстина зударий. Шайн яккхий, инзаре яккхий проблемаш йолуш хуьлу, дика дӀакего даьккхича. Шадерг и хӀуманаш дац вай хьайн Ӏибадат, хьайн АллахӀца юкъаметтиг дӀанисйинчул тӀаьхьа ма дӀадоьлла хаийна шадерг ша. Уггар хьашта хьо, ахь кхайкхича хезаш верг. Хьан са, хьан дегӀ, шадерг шегахь карахь, стигланаш, латтанаш, кхоьлланаш, кхобуш, цу юкъахь мел долчун Ӏуналла деш верг, цуьнга дехахь, цо шадерг лур ду хьуна. Хьайн хьанал хьарам къастуш, хьайн хенахь дӀа а вуьйш, суннатехь, хьан Ӏуьйранна хьала а гӀоттуш, хьайн витр деш, хьайн ламаз деш, хьалха тӀаьхьа суннат деш, Ӏуьйранна суьйранна азкарш деш, хьо дӀаволой, хьуна цхьа психолог вуьйшур вац, аса боху, цхьа психолог. Психолого хӀун дуьйцур ду хьуна? ХӀара де, важа ма де, и дуй, важа дой, и леладой аша, важа леладой аша бохуш. Сингаттамаш бу уьш. Психологан тӀе лелаш. Хьайн азкарш дахьара, хьуна цхьа психолог вуьйшур вацара. Вай Ӏибадат ца лаьа вайн. Бала, бег, музыкаш, ца музыкаш, хьарам дерг, кинош, ца кинош, сериалаш, боьха, мел болу гӀурттиг хьоьжуш, сов буьйса юккъе ялц, Ӏай. Цул тӀаьхьа дӀадуьйш, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьа 5-6 сахьт даьлча сама а бовлуш. ТӀаккха дерг юха. Пайхамар муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Дела хьагӀ а вина, дӀавежале, азкарш деш хьайна хьалхе дӀавижахь, шайтӀа хӀо дӀавуьжуш хьан хӀун дан баха? ВорхӀ тӀе хӀума тухуш, шад бу баха. Ӏалайка лайлун тӀавил, фаркъуд, еха буьйса ю, хьайн дӀа наб бе олий. Ахь буьйсанна сама а ваьлла, Ӏуьйра ламаз хан хуьлучу хенахь сама а ваьлла, ахь самаьлча, самаваьлла, «Алхьамдулиллахи ллази ахьяна баӀда ма аматана ва илайхин нушур». Хастам бу-кх АллахӀана, вай самадаьхна волу, вай дӀакхалдинчул тӀаьхьа. Хьо Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дукха ца Ӏаш хьо дӀавижий, Ӏуьйра ламаз далий, цхьа сахьт хьалха фуф вай самаволуш ву. Цул тӀаьхьа цхьа шад хьабастало ахь. Цул тӀаьхьа ваха а ведий, ламаз оьцахь, шолгӀа шад хьабастало ахь. Цул тӀаьхьа хьала а ватта хьайн витр далахь, я тахӀажжуд дахь, тӀох важа хьабастало ахь. ТӀаккха Ӏуьйренга волу иза тӀаййибан нафс, дика дегӀ долуш, цӀена са а долуш. Амма цо иштта ца до иза. Вижна виси, Ӏуьйра ламаз проспать дой, олуш хаза дац, шайтӀа лерчу хьатӀа гӀуллакх дой. Асбахьа хабисан нафси каслана. Боьха са а долуш самаволу иза, Ӏуьйра ламаз проспать дина. Дог ца долуш, бартал волуш. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз проспать дина, массарна дог этӀа, хӀуъа дӀасадоьда, чохь семейный проблема, чохь арахь накъосташ проблема, чохь новкъахь араваьллачу лулахочун проблема, чохь дуьнен тӀехь мел волу адам хьуна дезаш дац, ша верг бехке ву, хьо цхьаъ дика ву-кх. Ӏуьйра ламаз буьйсанна юккъехь вижна Ӏиллина, боьха а, цӀена массо а хӀуманашка хьаьжна. Хьайн дог бехдина, хьайн са а бехдина. Цул тӀаьхьа шиъ даьлча, кхоъ даьлча дӀа а вижна, юха Ӏуьйра ламаз проспать дина самаваьлла, ша долу адам бехке ду, хьо дика ву. И ду вай галдаьлла, вайн ша адам нах бехке хета вай. Вай доламаш тӀехь болх ца бар. Юха вай дегӀ Ӏадат дуьту, тӀаккха цул тӀаьхьа арахь нахана юкъахь цхьа диканиг хуьлий, хьо нийса дерг деш вац хьуна, хӀара ахь дика ца до хьуна, собар дел хьо, со психолог ву, хьан тӀе вала ас хьуна цхьа цуннаш дуьйцур ду бохуш, хьехарш дан а гӀерта, шен чохь болу боккха гӀурт ца гуш. И ду вай галдаьлларг. Вай искренне, их мух даггара лелаш ца хилар. Хьайн чохь хьайн дахаре, хьажа хьайн дахар муха ду? Хьо реза долуш дуй? Хьайн гӀалаташка хьажа, хьайн къиношка хьажа, ахь Ӏибадат тӀехь еш ледарлонашка хьажа. Ахь деца-ненаца хьо муха ву хьажа, йишица-вашица муха ву хьажа, накъосташца муха ву, лулахь муха ву хьажа, Аллахьца юкъаметтиг муха ю, халкъаца юкъаметтиг муха ю хьажа. ТӀаккха хьажа хьо нахана хьо бехкаш балор барий, нахана лехьа дог догӀур дарий. ДогӀур ма дац. Кхиболу нах бехке хета. Цундела хӀораммо вайна Аллахьна юкъахь меттиг нисъе, хьайна Аллахьна юкъахь меттиг. Аллахьа халкъаца йолу меттиг дӀанисъе йо. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Масхь муха дан деза, Аллахь реза хуьлда. Хьан ламаз яц, цунна тӀейоьхний ахь маьхьсеш, носкиш хуьлийла иза. Ламаз карара делахь, юкъа ламаз оьцучу хенахь, хьайн меженаш юьлахь, ши ког, цхьа ког, ши ког буй, цу цхьацца куьг, правый ког тӀе. Правый куьг хьокху, левый ког тӀе, левый куьг хьокху. Иштта тӀехула дим тӀа дан деза аьлла дац, жим хи дац, жим тӀехула хи хьаькхча, масхь дина ду-кх. Мусафир ву, кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна хан ю хьан, мусафир вац царна. Ас тӀе Ӏуьйра ламаз дина, маьхьсеш тӀейоьхна. Ламаз карара ца даьлла сан, делкъа ламаз, ламаз карара даьлла сан, ламаз карара даьллачул тӀаьхьа. Юха ас ламаз оьцучу хенахь ас масхь диний, ас ламаз, делкъа ламаз де, шолгӀа де ламаз, делкъа ламаз хан тӀекхаччалц ас карара ду-кх сан, масхь дан йиш ю-кх сан. И рассрочка ас уже жоп делла. Мегаш ду, рассрочка оьцуш валахь машен. Перевод дина эца мегаш дуй? Эца мегаш ду, хӀунда цо проблема? Ахь буйна дӀаделча, ахь цунна перевод дича, хьо уллехь хилча, перевод генахь хилча, перевод дина чек ахь цунна дӀаяийча, хьайн машен оьцур ю-кх. Или хьо кхечунна оьцуш ву бохуш ву хьо, например. ХӀокхунгара хьаэцна, кхечунна рассрочка дӀайохкарча, и дуьйцуш хьо валахь, иза кхин хаттар ду. Хьайна оьцуш валахь, рассрочка оьцуш ву хьо цуьнгара. Ахча перевод дина, генахь ву хьо, ахча перевод дина, рассрочка хьайн ваша тӀе а оццунна дӀаяьхьна-кх иза. Векал вина, проблема яц иза. Амма хьо хьайна хьаэцна, иза кхечунна рассрочка юхайохкуш валахь, то же самое ахча дӀа а даийтина, хьайн дола яьлли иза, хьан дола яьлла. Всё, доху хьан делли цо, хьаэцний цуьнгара цхьаммо. Цул тӀаьхьа кхечунна дӀайохкан рассрочка. Валлаху аӀлам. Против влюблённый жинан дуьхьало юй, цунна ца езаш йолу. Ца суна хӀун жин ду, ну, муьлхха жин шина Ӏибадат дац, Ӏибадат деш волу. Ӏибадат мел до, царна хала хуьлу, хьуна чӀогӀа дискомфорт хуьлу царна. Ӏибадат ца деш, ахь царна дезарг деш хилча, хала ду иза, хала ду иза. Цара хьуна новкъарло йо, шен дискомфорт, хьуна дискомфорт йо цара. Делахь къахьега, Ӏуьйранна суьйранна азкараш деш, Къуръан доьшуш, рукъеш ладугӀуш, рукъе деш хи царна луьйчуш, и муьйлуш, Ӏаш тхьан тӀехь болх бой, и муьлхха ца делча арадер ду хьуна иза. Шена тӀехь балла ца беш берг вац, цунна чохь годами Ӏа уьш. ЦӀийнда агрессивный хилча, даиман тӀе мохь йоккхуш, жима цхьаъ хуьлуш ша, ас хьо развод йийр ю, ас хьо юьтур ю, чуьрниг чуьра арадохуш хилча, ас хӀун дан деза боху? Вай ма-аллара, ша долу и вай, ша йолу и вай проблемаш яц. Вай я Дала, пайхамар бохург кхоччуш дан ма деза вай ца дар ду. АллахӀ цуьнан юкъаметтиг вай дика ца хилар ду. ГӀовш цундела АллахӀ цуьнан юкъаметтиг хьан дика ца хилча, хьан халкъаца цуьнан юкъаметтиг ца хуьлу. Халкъаца бохург ду, доьзал сега ца хуьлу, лулахош сега ца хуьлу, накъосташ сега ца хуьлу, цхьаьна сега ца хуьлу. Чурмаш ада мегар дац, дела цхьаммо боьрша стага а да мегар дац, зуда а да мегар дац. Зудчунна, майрачунна дов гена а ца долу, дов долу, да диц ца ло, кхин декъал дала, ада яьккхинчул тӀаьхьа. Ненаг дийца, дега дийца, накъостиг дийца, царниг диц ца ло. Цул тӀаьхьа оккхул и гӀурт бийца-бийцан юха, цул тӀаьхьа паргӀат юха цхьаьна Ӏаш хилча, нах кхаьрдар бу. Мегар дац иза. Доьзалца дика хила веза, ма хуьлу, «خيركم خيركم لأهله». Хьо цунца хилур вац аьлла, хьан адам дац иза, дӀайса къаста беза. ДӀайса къаста беза, цунах дахар хир дац. Ялийнера аьлла, всю жизнь Ӏа веза аьлла дац, яханера аьлла, всю жизнь цуьнга Ӏа еза аьлла дац. То есть тарлуш дац, это характерш совсем разный ю. Я хьуна ца гуш долу хӀуманаш гучудаьлла хьуна, яханчул тӀаьхьа, ялийначул тӀаьхьа. Илла-билла цхьана Ӏийла иштта сингаттаме дахар дӀахьошчул дӀайса къаьсташ гӀолехь дерг ду. Массо а зуда йитара, дӀайса къастара, массо а хенахь сингаттаме дац, бохам болуш дац. «وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته». Уьш дӀайса къастахь, хӀора ваха а бах. Вай бохург дац, сразу дӀайса къаста деза, доьзал боба бохург дац вай. Делахь а га ма го, нислуш доций. Цхьаъ ялийна ахь, хьуна мегаш доцуш долу цхьа хӀума гихь хьуна цуьнгахь. Хьуна хаьа, и хӀума хьоьга дӀадалур доций, цунах дахар хир доций. Я маре яхана, хьуна цхьа хӀума гучуделла. Наркоман, не знаю, я цхьа кхин хӀума ду, цхьа дегаза цхьа ду, важа ду, дахар дӀадоьдуш дац. Или иштта постоянно мохь йоккхуш ву, я кхидерг ду. Иштта хӀума хилча, дӀайса къаста шарӀо ма гулой, бакъ лой, бакъ ло. Дуьххьара нисдо хьожа, нислур долуш и хӀума делахь, нисдо, нислур долуш и хӀума дацахь, шарӀо хьуна дӀайса къаста делла. Пайхамар волчу тӀе а еана. ХӀун аьлла цо? ХӀинца Барири, МугӀиси уьш долчу хенахь, ша маьрша яьккхинчул тӀаьхьа. Цуьнца Ӏа ца лиъна-кх цунна МугӀиси царний. Аж воьлху а воьлхуш тӀаьхьа лелаш хилла цунна, шиъ бер хилла. Шиъ дарий, масийтта бер хилла церан. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма тамашийна болх бу хьажа, цунна и мел чӀогӀа еза, а цунна и мел чӀогӀа ца веза. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «И хьан доьзал да ма ву иза? Хьан доьзал да ма ву иза? Иштта хьан хӀунда ца Ӏа цуьнга?» аьлча: «أأمرا يا رسول الله أم النصيحة؟» Хьо шега амр деш ву, приказ ду иза, я насихьат деш ву аьлча? «بل النصيحة», насихьат ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу юкъе ца гӀиттина иза адамийн, оцу цуьнгахь Ӏе еза, нуьцкъаш ца Ӏайтина и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Насихьат деш ву ша, хьехар деш ву ша. «إذن إني أكره الكفر بعد الإيمان». Суна ийман дин тӀеэцначул тӀаьхьа керстанал ца деза шена аьлла. Муха керстанал ца деза? Ӏеламнаха тафсир дина цунна. Со цуьнга Ӏаш хилча, со цунна муьтӀахь хила йиш ма ю, со цунна муьтӀахь ца хилча, АллахӀа суна соьга жоп доьхур ду. Со цунна муьтӀахь хилалур яц, суна ца веза боху цо. Со цунна муьтӀахь, шена ца везаш хилча, ша цунна муьтӀахь хилалур яц, ша цунна муьтӀахь ца хилча, ша АллахӀна Ӏеса хир ю. АллахӀна Ӏеса а йолуш, Ӏа ца лаьа шена, дахар дӀадахьа ца лаьа шена аьлла цо. Иштта цо кхин цхьа случай, масийтта случай ю Пайхамар заман чохь. ТӀевеанчу хенахь, милар иза? Къайс вара бохуш ву соьца. Къайси динана, цуьнан гӀиллакхана ала ма дацара шен аьлла цунна тӀееана. Делахь а иштта, куфр ца деза шена ислам дин тӀеэцначул тӀаьхьа. ХӀун ду аьлла, ца лаьа шена цуьнгахь Ӏа бохуш. Доста аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, нуьцкъала уьш цхьаьна Ӏе бохуш, вовшах ца биттина уьш. И илла-билла, и хийла тхул зуда ялийна цхьаммо, Ӏалуш яц, кхин постоянно едда дӀаэккхеча говр санна сецо езаш ю-кх иза. ДӀаяхалуш ю-кх иза, цхьа хӀума хуьлуш дӀаяха лаьа цунна. ДӀаяхийта иза, дӀахеца, масийца, цунах зуда хир яц, хьо цунна, цунна дахар хир дац. То же самое, ялийна зуда цхьанна аура, цхьамма дийцина, цхьа дийцина, Ӏалуш вац хьо цунна царний. да, не знаю, дегаза хета хьуна, я кхидерг цхьаъ ду. Ӏалуш вац, зуда хьийза ца еш, цунна тӀе мохь ца хьоькхуш, массо а йоккха движениш ца йохуш, и цуьнан гаттам ца латтош, иза и кхуьнан бераш хилац, берашна стресс ю иза. Илла била Ӏалуш вац, дӀайса къаста, шарӀо магийна ду. Хьуна бахьана ду иза. Иштта хӀуманаш ду, делахь а, чохь собаре хила веза, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха вара иза аьлча. Муха дара цунна тӀаьхьа, шен доьзал царна хуьлура иза, царна гӀо а дора, церан гӀуллакхе хьожура иза. Азан ма динехь чуьра араволий, шен ламазе воьдура аьлла. «استوصوا بالنساء خيرا», зударшца дика хилалаш бохуш весеташ дина цо ша валле. «خيركم خيركم لأهله», шух уггар дика, доьзалца дика верг ву шуна. «وأنا خيركم لأهلي», со доьзалца уггар дика верг ву шуна, шух аьлла волуш хилла цо. ТӀаккха аьтту балахь, доьзал царна внимание еш, иштта хила дезаш ду, пайхамар хилла-кх иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а, я хьо и нислуш дац, цхьа доьшуш ву хьо, я цхьа болх беш ву хьо. Объяснить до, хьажал, сан дахар хӀара ду. Иштта, иштта ду хӀара, со кхин хӀуъа дийча нислуш дац сан иза. ХӀокху хӀуманца хьо реза елахь, Ӏийра реза яц, аса хьуна паргӀат лур ю аьлла, иштта барт а бан йиш ю. والله تعالى أعلم وأحكم. Оцу дӀадерза дайвар хан яьлла вайн. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.